Neki od nas. Pitanje za Žanu. Ženo, ako si isfrustrirana, zašto od Marka ne tržiš? Dobro. Hvala. Nego se upališ na cara. Uvek dečko ima curu, zauzet je. Dušice, evo ja poštujem svako pitanje gledalaca, verujem da to nekome izgleda tako, ali ja ću to demantovati. Ja se ne upalim uopšte na cara, na provokacije retko umem da prećutim, na uvrede još manje. Svim gledalcima da kažem da neću ćutati ni na jednu uvredu. Ne podržavam uopšte vređanje žena, ma kako to bilo. Od Marka tražim sve što sam tražila. Evo da kažem gledalcima, to sam i dobila. Sve što sam tražila od Marka, to sam i dobila. Da nešto drugo tražim, sigurno sam da bih dobila. Tako da nisam mala, odlično znam šta radim, kako se ponašam. Demantujem da se upalim kad je car u pitanju. Evo, da se ponovim još jednom, nikome za ovim stolom neću ćutati na uvredu, pampur nikome u usta ne mogu da stavim i da zabranim da me vređa, ja i tekako znam gdje sam došla. Te može tišina dole? Ja i tekako, dušice, znam da kažem gledalcima gdje sam došla i da ovdje može da vređa na način ko hoće i kako hoće. Ja jednu ružnu reč ovdje nisam izgovorila, osim crnog stola, jesam Janjušu, jesam Filipu Caru, nikome drugi nije vređao, nikome drugi nije uvredio. Kad ja nekoga uvredim, ja očekujem da je uvredi mene neko, ali da ja ne vređam nikoga, da dobijem takve gnusne uvrede, smatram da je to budalaština. Verujem da postoje gledalci koji misle tako, ali verujem da postoji ona druga polovina gledalca koja ne misle tako. Filipe, hvala Dušice. Hvala ti. Dušice. Dobar dan. Pa mislim, s moje tačke gledišta, Žana se ponaša kao da se ja probudim i kajem dobro jutro, pička ti materina Žana. A ne da ona mene provocira pola sastanka ili cijeli dan, pa ju ja uvredim. Kad me razludi, žena me dovela na rub, gotovo da kucam na psihijatriju. Ja ga mogu demantovati na sve što kažeš. Ona je inače gospođa demant, tako da ona nas demantuje po cijele dane i noći i ona s njene tačke gledišta nas samo demantuje. Ja ne demantujem, sve demantujem tebe. I tvoje laži. Meni je žao što sam ja jednostavno takav da 200 puta kajem, aj molim te, pusti me, aj molim te, evo molim, dođe džehva, ja hodam, ona me gurne s leđa, pa mi upadne nešto, pa ne, pa ja kajem molim te, pa nemoj, pa molim te, pa dozvoli mi da kažem, ona priča o meni, pa ja kad treba nešto reći... Ja nikoga nisam, Dušice, ja se izvinjam što ga prekidam, nikoga nisam gurnula sa leđa, čovjek se bavi lažima, ja neću slušati ni jednu sekundu da ovdje neko laže, ja sam prokomentarisala dajte metlu mafiji, to je sve što je bilo što sam ja prokomentarisala. Ja nisam gurnula, ništa od toga nisam uradila. Opet se bavi lažima. Možemo čujemo do kraja. Naravno, evo kada završi početak. Hvala ti. Nema na čemu. Tako da, eto, vrlo ovako neobično se žena ponaša. Saslušam i šta ima da kaže. Kad ja pričam, onda mi upadne 202 puta. S kim god da sam u nekoj raspravi, na šta god da odgovaram, ona uleće. Ja smatram da sam ja kriv zato što sam joj 2 puta dao neku svađu i raspravu koju ona očekivala i iščekivala i tražila. Ja ću se potruditi više da s ovom ženom uopće nemam. Ali ne znam da si ti sa nekom ženom s kojom nisi bio u vezi da si imao tako žestoku raspravu kao sa Žanom. Da, jer nije bilo potrebe, ali ova žena je pokušala na sve moguće načine da dođe do mene. Ili tu ima nekih varnica sa jedne od druge strane. Da li pristupom, da li nekim... Ja ću uvijek, mislim, ako... S djevojkom s kojom sam u vezi jebi ga, znao sam svađat. Sa ženama, sa strane, što se imam svađat. A jer to znači da ima nekih varnica sa jedne ili druge strane ili sa obe strane? Pa s moje strane... Pa varničite tako? S moje strane zaista nema, nego, eto, vidio sam da je pokušavala neke stvari koje meni smetaju dok sam ja u vezi. To osmijeh, prilaza, gledanje, i onda konstantna provokacija, konstantna... Naravno da me našla na volej kad mi je bilo najgore, jebi ga, dobila ono što je htjela, više ne može dobiti. Uspjela je jednom, 2 put, više ne može dobiti kad bi 10 godina bila ovdje u kući. Hajde ćemo žaliti. Evo ja, Žančice, samo ovaj opet nema koje movo što je Filip Car rekao. Sve je to jedna budalaština. Ja sa ovim čovekom, ne da nemam nikakvu konotaciju ili kako god, muško-ženski rod i to ne zanima me uopšte. Takav profil muškarca generalno ne volim. Ne volim muškarce koji vređaju žene. Laže da je bilo pogleda, laže da je bilo svega i tekako bi priznala da bilo šta postoji. To su neki neraščićeni, evo ja ću to kad budem izašla iz realitija objasniti novinarima, neraščićena posla koja se tiču njega od strane spolja. U realitiju se bavi lažima, čak mi je ovdje za stolom i rekao ovo je moje igralište, pokazat ću ti. Pa evo ja njemu da kažem da sam ja rođena spremna, da ne mogu šta meni da pokazuje. Ja sam golman, ja se branim od tebe. Ni na ovom igralištu, ne zanimaš me u životu. Čekaj, to znači da postoji nešto s polja između vas dvoje što bilo, nije bilo. Nikakva muško-ženska priča, ja i dalje mislim da ovaj dečko... Ali ima neka priča s polja zbog koje sve ovo. Da ume da bude normalan i kulturan momak, da ovde pokazuje nešto definitivno što nije. Znaš ti, Filipe, o čemu se tu radi? Šta je to s polja? Mislim, neki dan je došla voditeljica i rekla, ona je pozivala nekog da objavi neke prepiske, na kraju su objavili prepiske koje ne idu njoj u prilog, nego onako kako sam ja rekao, tako da ova žena šta god priča, laže i lupeta. To se uspostavilo ovdje više puta. Ma dobro, to je njegova priča koja mene ne zanima, ja ga više neću ni demantovati, on me stvarno ne zanima šta on priča, ja znam šta i kako je. Ona demantuje voditelje. Dušice, ja sam rešila da ću malo spustiti loptu sa njim, ukoliko bude bilo nekih uvreda i te kako ću vratiti, mogu da te isprovociram kad hoću, veruj mi, i na način koji hoću da dižeš krevete i glumiš Ramba ovde. Možda gulumiš do kraja realitija, ti pokažem da malo i moje igralište koliko i tvoje. A još nešto, Dušice, baš tako. Dobro, ovdje ste svi jednaki na ovom terenu. Tako da te priče možda pričaš nekom drugom, meni ne možeš. Ja sam rekao da ovo moje igralište, zašto sam ovdje pravio više od 2 godine u mjesecima. Ja sam rešila da spustim loptu i da mu ne vraćam na neke... Ja sam rešila, Dušice, samo iz jednog razloga da ću spustiti loptu. Iz razloga da se Marko u nekim momentima ne bi osjećao neprijatno ili nešto slično, mada smatram da, mi nismo rekli da smo u vezi, da nije lepo uopšte da on na onaj način, onaj dan, onako napada Marka, izazivajući ga na konflikt, jer to su njegove fore i njegove reality, one najgluplje fore. Momak koji nema veze ovde ni sa čim, momak koji ga nije uvredio ni jednom, ali u redu, pošto smo u nekom odnosu, ja ću donekle spustiti loptu. Ma ne zanima me ošte, ti si za mene cirkuska mečka i to je to. Ja sam ženska glupača, ti si cirkuska mečka i to je to. Ne, nisam rekao za tebe, nego za Marka, da se tada...